ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoó de, becók aññí uggúa musolman ókkolor bútottu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم، وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. Tarjumatul Quranil Karimor tamam macayikh, tamam asatiza, tamam ahbab, ar tamam mucarikin hazarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne sura Ale Imranor tarjuma loi házir óiyi. Allah taala toufik dile incállah biiznillah 33 nombor ayat cúru óibo. Tarjumar agottú ayat ólor ekká munasabot boyan gora zar. Ayat ól ziín niki age guzori giyé goi, ar muúmikkat asé ayat ól aiyér, iínor ki munasabot asé age adde fise, yiánoré boyan gora zadde kiyólla, muúmikkat aiyér kissú kissá ókkol boyan gora zaibo, wakiya ókkol. Te munasabot yián zehónor mazé házir táile héttor mazé híinoré buzíte asán óibo. Te Allah taala yar agottún onora fúni aiccó ayator mazé ki hoiyé, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني." Ar uggwá ayator mazé, "قل أطيعوا الله والرسول." Hén hoiyé. Tóile híyanor zoriya ki buzá giyé? Allar muhábbotor ze dawa goré, muhábbot yián tamam óibo de Rosulor ettebar zoriya. Zodi Rosulor etteba no goré de óile, Allar muhábbotor oníka dawa goillé dawa yián batel, híyan Allar dorbaror mazé híyan mokbul no, híyan mordud. Yián age zani aiccí añára. Toi yián to híyanor munasabotor mazé Allah subhanahu wa taala hodún rosul ókkolor nam loiyaré, hítala rosul ókkolor de asé kena hoó mortoba, rosul ókkol híinoré Allah taala am insánor uore, am insán ókkolor uore ala mortoba diyé de, taráre uoror doroja diyé de, héndilla hodún hotá boyan gorér, hítarar córafot boyan gorér. Taáke de asé insáne hotá buzí fare fán, itará hodún de asé am manúic no, iínoré hodún Allah taala hás goríyaré, Allar din foóñsaibálla bóliyaré kina hoó itaráre asé, itaráre insánor hañsé Allah taala banai diyé de, itará insánor hañsé Allah taala di feçaiyé de, itarar hodún alok mortoba asé, itarar hodún alok doroja asé, itarar hámaká etteba gorón sa, itarar zodi etteba no goródde óile, itarar etaat no goródde óile, Allar etaat híyan kobul no óibo. E hotá buzíballa bóliyaré Allah taala hodún nobi ókkolor yiántu kessú dorojatoré boyan gorér. Te eçé de asé kina hoó kessú aham aham de asé nobi ókkolor Allah taala nam loiyé. Foóila cúrur mazé Allah subhanahu wa taala Adom alaihissalamor nam lor. Ki hoór? Ayat zibá niki 33 nombor ayat asé. Híbar mazé ki hoiyé? إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Foóila cúru goijjé de Adom alaihissalam loiyaré. إن الله اصطفى آدم. Age lofza istafa ibá só, istafar maana óilde ikhtara. Añárar Ruáingga zubanor mazé ibar maana óilde basí loiyé. Hodún beci jinícottú hokkán jiníc aiththá, aiththá gorí hokkán jiníc alok gorí basí loiyé hoilé híbare ikhtara hoó za. Istafar maana óilde beci jinícor bútottún alok goríyaré, hás goríyaré hodún jinícoré basí loón, yiánoré hoóde estefa, estefa mani héndilla basíyaré loiyé. Tóile eçé Allataala hodún nobi ókkolor hotá hoiyé, Te itaráre Allaye hoódde, itaráre basí loiyé en hoór. Basí kiyólla loiyé dé? Híanor hokkán maána óit fare. Ekkán maána óilde, اختارهم للنبوة. Itaráre Allataala basí loiyé. Am insán ókkolor bútottún itaráre Allaye basíyaré alok gorí loiyé dé kiyólla? Nobuwotolla. Hítarare nobuwot dibálla, hítarare alok gorí basí loi tarare nobi banaiyé. Ekkán maána yián. Ar ekkán maána yián óit fare dé, itarare am insán ókkolor bútottún basí loiyaré, itarare ekkán óuror mortoba diyé. Ekkán dase itarare ala dorjar mazé tarare foóñsai diyé Allataala. Ekkán maána yián. Ar ekkán maána yián óit fare dé, itarare Allataala basí loiyaré, am insán ókkolor uore itarare alok gorí ekkán fozilot diyé. Te héçe foóila cúrur mazé Allataala Adom aláihissalam cúru óiye, "إن الله اصطفى آدم", becók Allataalaye Adomoré basí loiyé en hoór. Te Adomoré basí loiyaré Allataala Adom aláihissalamoré hodún alok, hodún mortoba ókkol diyé, alok hodún híbaré fozilot ókkol diyé. Te híin ki ki en hoilé, Allah subhanahu wa taala Adom alaihissalamoré nizor áte nizor kudurot diyaré banaiyé. Yián ekkán alok mortoba, ekkán alok fozilot. Ar Allataala duniyar tamam ciz ókkolor nam ókkoloré Adom alaihissalamoré Allataala zanai diyé, cíñai diyé. Yián ekkán. Ar ekkán ki goijjé? Allah subhanahu wa taala malaika ókkolor zoriya, firista ókkolor zoriya Adom alaihissalamoré sóida gorabaiyé. Ar ki goijjé? Allah subhanahu wa taala Adom alaihissalamoré banaiyaré ekkuware direct duniyat no diyé, age hoçé diyé, jonnotor mazé zaga diyé. Ar keén goijjé? Allataala Adom alaihissalamoré Abul Bocor banaiyé, tamam insán ókkolor beggúnor baf banaiyé. Ar ki diyé? Allataala híbaré nobuwot diyé, nobi banaiyé. Iín hodún dase alok alok dase kina hoó, hás hás hodún mortoba ókkol, fozilot ókkol Allataala am insánor bútottún Adomoré basí loiyaré iín ciz ókkol diyé. Hétolla ki hoódde, "إن الله اصطفى آدم". Yar baade Allataala ki hoiyé, "إن الله اصطفى آدم ونوحا". Adomor baade har hotá hoiyé? Allataala Nuh alaihissalamor hotá hoiyé. Te Nuh alaihissalamoré yó Allataala héndilla am insán ókkolor bútottún basí loiyaré híbaré asé kina hoó alok hodún fozilot diyé, alok hodún híbaré mortoba ókkol diyé. Ki goijjé? Hoóde Allataala híbaré Abul Bocor Assani banaiyé. Dui nombor baf, insán ólor dui nombor baf. Kiyólla yián onora zana de hotá, Hozorot Nuh alaihissalamor zomanar mazé zibá Allataala tufan zibá niki dil. E tufanor mazé tamam insán ókkol duniyar mazé zin accíl beggún hálak gorí felaiyé, illa ó manúic cín accíl de zin niki híbar fúañti sofinar mazé accíl. Híbar fúañti kectir mazé zin niki manúic accíl, zin híbar uore iman ainné de manúic, zin muúmin ókkol, híbar muttabiin ókkol, híbar etteba goré manúic zin accíl, sirif hé manúic cín accíl añçá gorí manúic, ar duniyar tamam insán zedún de asé kina hoó híbaré no mana de asé, híbar dinore de asé no mana de asé, beggúnore Allataala dubaiyaré mari felaiyé. Ar motto duniyar mazé insánor nosol híba jari de hontú, Hozorot Nuh alaihissalamor kectir mazé sofinar mazé manúic zin accíl héntu. Hétolla ibáre Abul Bacár Assani hoó za, insán ókkolor ibá dui nombor baf hoó za, yián ekkán ibár ekkán alok fozilot, ekkán alok mortoba. Ar ekkán Allah subhanahu wa taala Hozorot Nuh alaihissalamor umoror beci lamba gorí diyé. 950 bosór de asé Allah taala ibár umor diyé, Kuranor mazé asé, onora zano beggúne. Ar ekkán ki goijjé Allah taala, Hozorot Nuh alaihissalamor duare zendilla goijjé, Allah taala héndilla dua kobul goijjé, muúmin ókkolloi, kafer ókkolloi. Kafer ókkolore duniyar mazé uggwá baki no táke, beggún hálak gorí diyé, hoi Allah taala beggún hálak gorí diba lagi. Zin muúmin accíl, hítarare Allah taala de asé kina hoó, Allar hañsé dua goijjé, tarare de asé, tuñí de asé najat do, basao hoiyé. Allah taala hítarare sofinar mazé tuliyaré beggúnore basaiyé. Hétolla hoó de kafer ókkolloi muúmin ókkolle zendilla dua goijjé, héndilla dua Allah taala kobul goijjé. Toi yián ekkán ibár alok fozilot, ekkán alok mortoba. Allah taala ar ki goijjé? Hoó de Nuh alaihissalamore e tufanor mazé, sofinar mazé tuliyaré, kectir mazé tuliyaré ki goijjé? Híbare basaiyé tufanottún. Ar ki goijjé? Allah taala ibáre duniyar mazé de asé kina hoó, zedún rosul ókkol de felaiyé, héçe bútore foila rosul banaiyé ibáre. Hozorot Nuh alaihissalam óilde foila rosul, zibá de asé duniyar mazé de fela giyé. Hétolla ibáre Hozorot Nuh alaihissalamoré Shaikhul Mursalin hoi nam rahá za. Te kúlasa to hoilé, endilla endilla hodún alok alok, hás hás hodún asé, mortoba ókkol asé, fozilot ókkol asé Hozorot Nuh alaihissalamor, hétolla hoó, "إن الله اصطفى آدم ونوحا." Zendilla Adamoré Allaye basi loiyé, héndilla Nuhoré asé ki goijjé? Basi loiyé. Tin nombor mazé aiyóre Allah taala hoódde, "إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم." Ala Ibrahim en hoiyé. Ala Ibrahim or mazé só, hoódde Allah subhanahu wa taala Ibrahimor aloré basi loiyé. Zeén niki Adamor adde Nuhoré basi loiyé, héndilla Ibrahimor aloré basi loiyé. Lofz al zibá niki asé, alottú duiyán mana murad. Ekkán mana óilde alot asé kena, ekkán motolob óilde ahal. Ahal hoóde ibár mazé nizor de asé kena hoó beçi adde fuain cén, nizor beçi fuain zin niki asé, ín beggún goli zagói. Ahal o iyal zinore hoó za. Tóile alottú murad nizor de asé kena hoó beçi yían asé, nizor fuain cén asé, nizor nosol asé, nizor aulad zin niki asé, ín murad. Ar ekkán de asé kena hoó dusra mana asé de alor muttabi'in. Híbar zedún maincé híbar dinor etteba goijjé manúic ín beggún alor mazé golibó. Héndilla ale Ibrahim hoiyóre mana diniyan óit fare. Híbar zin niki asé, ahal o iyal zin niki asé, híbar aulad, híbar nosol zin niki asé, híine murad. Ar dinor etebare zedún maincé híbar etteba goijjé, híbar muttabi'in ól zin niki accíl, íine murad. Te Allah taala hoódde, hoóde Ibrahimor aloré Allah taala ki goijjé, héndilla basi loiyé. Te Ibrahimor adde Ibrahimor aloré Allah taala basi loiyóre ki ki goijjé só? Allah taala Ibrahim alaihissalamoré Abul Ambiya banaiyé. Ibrahim alaihissalamoré ahale elom ókkole Abul Ambiya hoi nam diyé, nobi ókkolor baf. Kiyólla? Beca beci nobi ókkol de asé kena hoó híbar nosolot Allah taala bair goijjé. Hozorot Ibrahim alaihissalam nosolottún beca beci nobi ókkol híbar nosolot Allah taala bair goijjé, hétolla bóli híbaré Abul Ambiya hoó za. Ar ki goijjé? Hoóde ibáre Allah taala Kholil banaiyé. Allah taala ibáre hás dustó banaiyé Ibrahim alaihissalamoré, Kholilullah. Ar de asé Ibrahim alaihissalamoré Allah taala oinottún basaiyé. Oinor mazé furai diyé de héntun, héntu Allah taala oinottún de asé basai loiyé. Ar ibáre asé Allah taala ki goijjé? Insán ókkolor imam banaiyé, "إني جاعلك للناس إماما", Allah taala hoiyé. Te endilla endilla hodún, hás hás hodún de asé kena hoó fozilot ókkol ibáre diyé, hás hás hodún mortoba ókkol diyé, hétolla hoódde, "إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم." Te ala Ibrahim hoódde de asé kena hoó fozilot híballa yó, ar hodún de asé híbar alolla yó asé. Te híbar arekkán hotá yián asé de, híbar de asé kena hoó, al hoódde ere bútore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam te goli giyé goi. Kiyólla? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Ismail alaihissalam nosolottú aiccé. Te Ismail alaihissalam óilde Ibrahim alaihissalamor fua. Hé, noile ale Ibrahimor bútore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to aiyé goi kuare. Accá. Te arekkán hotá asé, zeén niki Ibrahim alaihissalam Allah taala asé kena hoó héndilla basi loiyóre híbar hodún alok fozilot ókkol, mortoba ókkol diyé, hoóde híbar aloró diyé héndilla, híbar al zin niki asé, híbar aulad zin niki asé, híbar nosol zibá niki asé, hoóde híbattún Allah taala beca beci nobi ókkol de asé Allah taala bair goijjé, hétolla buzá de, híbar al zin niki asé, híbar ahal o iyal zin niki asé, nosol zin niki asé, iínoró Allah taala oinno am insanottún basi loiyóre tarare ekkán alok mortoba diyé. Sair nomboror mazé ki hoiyé Allah taala? "وآل عمران." Imranor alore. Imranor alore Allah taala héndilla basi loiyé, alok fozilot diyé, alok de asé mortoba ókkol diyé. Te yián to Imran zibá niki aiccé, Imranottú murad ki hoilé, nobi ókkolor zin niki hándan ókkol asé, héçe bútore duwá Imran maruf asé. Uggwá Imran óilde Hozorot Musa alaihissalam adde Harun alaihissalamor baf, ibár nam Imran accíl. Ar uggwá Imran óilde Moriyam alaihissalamor baf, zibá Hozorot Isa alaihissalamor nana. To yiántun ayat ibát mazé aksar mufassirin ókkole Imranottú murad, Imran uba murad loi honnúa, zibá Hozorot Isa alaihissalamor nana, Hozorot Moriyam alaihissalamor baf. Yián óilde aksar mufassirin ókkolor koul, yián óilde raje koul. Hétolla añára yiántun Imranottú murad honnúa hoiyum, Hozorot Moriyam alaihissalamor baf. Te ale Imran hoilé, Imranor hándan hoilé, Imranor guccí hoilé, híbar de asé ahal o iyal hoilé, héçe bútore Hozorot Isa alaihissalam héçe bútore asé. Kiyólla ibá Imranor nati óiye etebare. Te arekkán hotá yián to yián hoó zadde, zibá sura Ale Imran asé, e sura Ale Imranore Ale Imran hoó nam kiyólla raikké de, ibár wajhe tasmiya ki, yián cúrur mazé hoó gil, eçé Ale Imranor de asé ekkán wakiya asé, kissá asé, hétalla buliyaré, ibáre nam raká giyé, ibáre hoó de tasmiyatul kul bi ismil juz, ekkán juz loiyaré kulor nam don. E wajhe tasmiya híyan, yiánor mazé aiccé de. Yiánor mazé Allah taala Ale Imranor, Imranor hándanor, Imranor guccír de asé kena hoó, kissú wakiya ókkol boyan goijjé, kissá ókkol boyan goijjé de, híyan loiyaré sura ibár nam diya giyé de. Accá, Allah subhanahu wa taala e Ale Imranore, Imranor alore hoó de, héndilla de asé am insán ókkolor uore ki diyé, fozilot diyé, mortoba diyé, itarare ki goríye, alok goríyaré basi loiyé. Te yiánor mazé mufassirin ókkole hoó de itarare de asé kena hoó, basi loiyé de itarare alok gorí fozilot diyé de, yián kiyór zoriya aiccé hoilé, hoó de fozilot yián Ale Imranor mazé aiccé de kiyór zoriya, Hozorot Isa alaihissalam ar de, Isa alaihissalamor ma Moriyam alaihissalam, itara dunú zonor zoriya. Allah subhanahu wa taala Hozorot Moriyam alaihissalamore duniyar de asé oinno oinno maiyafuain ókkol, tamam maiyafuain ókkolor ki diyé, ekká fozilot diyé alok. Te ibá onora muúmikká ayator mazé aiyér faiba. Hélafe adot. Bemousumor mazé ibáre Allah taala asé kena gula gala ókkolore rizik diyé. Iín óilde hodún alok fozilot. Te Hozorot Isa alaihissalamore Allah taala hodún alok de asé endilla fozilot ekká mortoba diyé. Allar kudurot zahér goijjé, Allah taala baf sára foida gorí deháiye. Ar híbare rosul banaiye. Ar híbare asé asmanor mazé tuli loi giyé goi. Ar mottó fitna ahéri zomanar mazé Allah taala mottó duniyar mazé feçáibo. Iín hodún de asé beggún alok fozilot ókkol, alok alok hodún mortoba ókkol. Hétalla hoó de Allah taala hoó de Ale Imranore yó héndilla am maincór bútottu basi loiyaré, tarare Allah taala hodún mortoba fozilot ókkol diyé. Te ayator mazé Allah taala fisóttu ki hoiyé? Alal alamin. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Itarare alaminor uore basi loiyé, héen hoiyé. Te alaminor de asé kena hoó torjuma gorá tamam jahan ókkol. Tamam jahan ókkolor uore itarare basi loiyaré Allah taala fozilot diyé, basi loiyaré mortoba diyé. Yián óilde am báfe torjuma gorá za. Endilla. Te alamin hoiyaré motolob de asé yián to duiyán óit fare. Tamam jahan ókkol hoiyaré yián to duiyán motolob óit fare. Ekkán motolob óilde hoó de ala jami'il khalqi kullihim. Zedún makhlukat asé, zedún insán asé, Adomottú cúru gorí kiyamot foijjonto zedún insán asé, Allah taala beggúnor uore itarare basi loiyaré fozilot diyé, mortoba diyé, ekkán mana yián. Ar ekkán mana óit fare de alaminottún, hoó de beggún murad no, ziín sirif ítarar zomanar mazé ziín niki insán ókkol aiccíl. Zominor mazé, tarar zomanar mazé, ziín niki insán ókkol aiccíl, hítarar zomanar mazé aiccíl de, híinor uore Allah taala basi loiyaré alok gorí fozilot diyé, yián óit fare. Accá. Te Allah taala hoó de Adem alaihissalamor hotá hoiyé, Nuh alaihissalamor hotá hoiyé, baade ki hoiyé? Ale Ibrahim, baade Ale Imran. Itarare, hítarar zomanar mazé ziín niki insán ókkol aiccíl, hítara beggúnor bútottu basi loiyaré tarare alok fozilot diyé, alok mortoba diyé, hé mana. Yáto tamam insán kiyamot foijjonto ziín óibo, beggúnor bútottu tarare basi loiyaré alok fozilot diyé, yián óit fare. Te itarar hotá hoónar baade, muúmikká de erá asé kena hoó onora faiba, ekkuare asé munasabat yián híin uddúa boyan gorá zar, eçé tinnán aró kissá aiyér. Ekkán kissá óilde Hozorot Moriyam alaihissalamor waladotor kissá. Zibá, ziyánore falamma wada'atha hoiyaré 36 nombor ayator mazé Allah taala boyan goijjé. Ar ekkán ayat de Hozorot Yahya alaihissalamor waladot. Hozorot Yahya alaihissalam foida óiye de híyanor ekkán kissá. Ziyán ayat de 39 nombor ayator mazé, "Annallaha yubashshiruka bi Yahya" hoiyaré boyan goijjé Allah taala. Tin nombor ekkán kissá ayat de Hozorot Isa alaihissalamor waladot. Isa alaihissalam foida óiye de híyan. Te híyan ki hoiyé? 45 nombor ayator mazé, "Innallaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhul Masihu Isa ibnu Maryam." Hén hoiyaré Allah taala Isa alaihissalamor waladotor ekkán kissá boyan goijjé. Yáni kissá tinnán. Ekkán óilde Maryam alaihissalamor waladotor, ar ekkán óilde Yahya alaihissalamor waladotor, ar ekkán óilde Hozorot Isa alaihissalamor waladotor. Tinnán de asé kissá boyan gorá giyé. E tinnán kissá ziín niki asé, hoó de tinnán de asé kina hoó hín khawariqul ada, adotor hélaf. Insánor hodún ziín niki am adot asé, iín am adotor dilla no, eçé hodún de asé hélafe adot, adotor hélaf hodún de asé kiná hoó Allah taala ham gorí deháiye. Zeén niki Hozorot Moriyam alaihissalamore Allah taala bemousum mazé gulagala diyé. Hondilla, cítkalor mousumor mazé hóranor gulagala diyé. Hóranor mousumor mazé cítkalor gulagala. Hozorot Zokariya alaihissalam de zettót mazé íbar ebadot gorér zaga yíanor mazé eré góli sar, dekér de asé kiná hoó bemousumor gulagala ókkol. Héçe honíke aní diyé de hén dahá no zar. Tóile buzá de iín, hále ziín de asé Allar torfóttu aiccé, Allah taala asé kiná hoó yían ekkán Hozorot Moriyam alaihissalamore ekkán Allah taala keramot diyé, bemousumor mazé Allah taala asé kiná hoó gulagala ókkol aníyore íbar muúntu házir gorí diyé. Tóile yían ekkán adotor hélaf ciz Allah taala gorí deháiye. Ar dui nombor kissár mazé Hozorot Yahya alaihissalamor waladotor kissár mazé yóre, héçe yó Allah taala hélafe adot hodún ham gorí deháiye. Hozorot Zokariya alaihissalamor umor accíl de zettót mazé 120 bosór. Te 120 bosór umoror mazé adotan insánottú fuañsán no. Hétolla hoó de yían ekkán hélafe adot. Ar de asé Hozorot Zokariya alaihissalamor zibá niki bibi accíl, ibá bása accíl, ibáttu fuañsán no, fura zindigi fuañsán no. Ahéri umoror mazé bura hále de asé kiná hoó Allah taala fua diyé. Tóile yían ekkán ki hélafe adot. Ar tin nombor kissá ziyán niki asé Hozorot Isa alaihissalamor waladotor, hoó de híyanor mazé Allah taala ekkán hélafe adot ham gorí deháiye, baf sára Allah taala Hozorot Isa alaihissalamore banai deháiye. Tóile mufassirin ókkole hoó de endilla hélafe adot, adotor hélaf ham ókkol ziín niki Allah taala goijjé, hoó de iín beggún kiyór dalal goré, Allah taalar kudurotor dalal goré. Allah subhanahu wa taala tún ekkán, Allah taala zeén saá gorí fare de, zendilla goittó mone hoó endilla gorí fare de, Allar tún kudurot asé de, híyanore buzáibolla bóliyore Allah taala iín ham ókkol iín ki insánore iín gorí deháiye, nizor kudurotore zahir goríbolla bóli. Ehón 34 nombor ayat asé, ذرية بعضها من بعض. Lofzor zurriya zibá niki aiccé, zurriya ibár maana óilde نسل الثقلين. Insán adde jinor nosolore hoó de. Insán adde jinor de asé dinúar nosolore zurriya hoó za. Nosol hoilé ziín niki nizor aulad ól asé. Nizottú de asé kiná hoó ziín niki hémmikka bairiyore giyé fuain asé, natiyain asé, futiyain, cutiyain, ziín niki de asé hémmikka giyé, itarare hoó de ki zurriya. Hoó de zurriya de asé kiná hoó, zurriyar de asé kiná hoó, ar ekkán maana endilla asé de, zurriya de asé ibá usul adde furu duniyanor mazé honótte talak gorá za. Yáni zeén niki fuañsá inde uore nizor nosol uore talak gorá za, héndilla uor mikká ziín niki de asé kiná hoó baf, dada, fordada uor mikká ziín asé, hítarar uddúa milailiyore الآباء والأبناء. Uor mikká ziín niki baf dada asé hín, hémmikka nizor ziín niki fuañsá nati futi asé hín, beggúnore milaiyore yó baf ottór mazé zurriya hoó za. Lekin yiántu ayator mazé zurriyattu murad, maana foila murad, nizor aulad, nizor nosol. Te Allah taala de asé kiná hoó ayator mazé ki hoiyé? ذرية بعضها من بعض. Zurriya ibá de asé grammar hísabe, Arobi qawaid hísabe ibá hál óiye, hál óiye, ere ibá mansub óiye, ibá nasab aiccé. Tar maana hondilla, اصطفاهم في حال كون بعضهم من بعض. Allah taala hoó de itarare basi loiyé de, hon hálotor mazé loiyé, hitara hoó de baz bazor bútottún. بعضها من بعض maana óilde baz bazor bútottún. Ki maana? Yáni itara itarar bútore golaiya, hitara itarar bútore golaiya. Añárar zubanor mazé بعضها من بعض torjuma goijjón de añára hondilla. Kessú de asé kiná hoó, itarar bútore golaiya, hitarattú kessú itarar bútore golaiya, beggún milaiya zulaiya. Hondilla? Híyanor motolob óilde, itara beggúnor de hoó de nosol ek. Ekzonottú arekzon baári, híbattú arekzon baári, híbattú arekzon baári, tóile tarár nosol beggún ki milaiya. Tarár nosol beggún ki uggúa, beggún tará ek nosolor manúic, beggún ek nosolor manúic, híyanore hoó de بعضها من بعض, itara baz de asé bazor bútore golaiya. Baz bazor bútore nilli de, motolob híyan. Hé kisimor, hoó de itara din ó beggúnor de asé kiná hoó ekkán. Tará beggún de asé ek dinor mazé accíl. Toi ek dinor mazé accíl hoó de héçe, tattú tóile dinor mazé tará baz bazor mazé golaiya. Dinor mazé, iín hon kiyólla dinor mazé, ek dinor mazé accíl hoó de kiyólla, iín de asé kiná hoó ziín mumin accíl, zetará mumin ókkol accíl, tarár nosolor mazé hítara sombonde hoiyé de. Tará beggún ek dinor mazé accíl, hítara dinor etebare baz bazor mazé golaiya, baz bazottún. Toi hotá buzó né? Toi hé etebare hoó de itara beggún dinor etebare yó بعضها من بعض. Ar itarar de asé kena hoó beggún de asé millot de asé, millot tarar mazhab beggún de asé kena ek dhoilla accíl. Itarar akida beggún ek dhoilla accíl. Tóile nosolor etebare, dinor etebare, tarar mazhabor etebare, tarar akidar etebare, hoó de itara ken accíl? بعضها من بعض. Itara de asé kena hoó, kessú kessúr bútottún. Mani, itara itarar bútore golaiya, hítara itarar bútore golaiya, beggún de asé kena hoó milaiya zuliya, héndilla accíl. Ehá ekku fúañti onora 33 edde 34 ayat dinúar torjuma fúno há. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Becók Allah taalaye basi loiye Adom alaihissalamore, ar Nuh alaihissalamore, ar Ibrahimor alore, ar Imranor alore, alor mana onora agottú hoó giyé, على العالمين. على العالمين hoilé tamam jahan ókkolore, tamam jahan ókkolottu murad yián duiyán óit fare, yián age hoó giyé, tamam insán ókkol dinní kiyamot foijjonto aibó beggúnor uore basi loiye. Yáto hítara zomanar maze dinní ki insán ókkol accíl, hítara uore Allah taala basi loiyaré, alok gorí tarare hodún fozilot diye, hodún mortoba ókkol diye. ذرية بعضها من بعض. Hoó de hon hálotor maze tarare basi loiye, hoó de endilla hálotor maze tarare basi loiye de, hítara hoó de baz, hoó de bazor bútottún. Yáni, hítara beggún de asé milaiya. Dinor etebare, nosolor etebare, mazhabor etebare, hítara akidar etebare, beggún de asé milaiya. Baz bazottún, baz bazor bútore golaiya, itara hítarar bútore golaiya, uitara itarar bútore golaiya, beggún milaiya zulaiya, héndilla. والله سميع عليم. Hoó de ar Allah taala fúnoiya, zanoiya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.